Head videoopsi vaatajad, aitäh teile kõikide nende sõimukirjade ja võlanõuete eest, mille olete meile viimastel kuudel läkitanud. On olnud südantsoojendav lugemine. Meie on jõudnud muideks mitu kirja, milles palutakse abi. Nimelt väidavad mitmed videoopsi vaatajad, et nad ei salli üldse luuletusi, sest luuletused on mõtetud. Aga õpetajatele on seda täiesti võimatu selgeks teha. Kus viganed laita, seal tule ja aita. Tänases videoopsi loengus üritamegi üheskoos leida põhjuseid, miks on luuletused mõtetud või suisa jaburad. Pakun välja, et kui teil torkab pähe põhjendusi, miks on luule jabur või segane, võite need kirjutada siia samasse alla kommentaariumisse, pärast kogume need kõik kokku ja naelutame Eesti Kultuuriministeeriumi uksele. Me oleme varasemates loengutes tutvustanud olulisemaid kõne- ja kõlakujundeid. Neist esimesed, nagu metafoor ja metonüümia, mängivad tähendusega. Ning teised, nagu riim- ja värsimõõdud, häälikute ja silpidega. Luuletuste eriti praegusel ajal kirjutatud luuletuste jaburus, segasus tuleb kõige selgemalt esile, aga juhul kui võtta vaatlus alla lausekujundid. Ehk siis sellised stiilivõtted, kus lausestusega üritatakse saavutada kunstilist mõju. Luuletuste jaburuse selgitamiseks on vahest kõige lihtsam viis kirjutada ise üks tavapärane nüüdisluuletus. Võtame siit näiteks ühe juhusliku kirja ja üritame sellest teha luuletuse. See peaks olema ülilihtne. Et Kristiina on jälle kirjutanud, võtame siit. Sveta kirjutab meile. Jah, ühe luule huvilise vaatajakiri. Tere, head videoopsi tegijad! Tere, tere! Minul on küll vene nimi, aga ma luuletan eesti keeles, sest vene keeles tean ma ainult roppusi. Minu ema on pärit Raplast ja isa Ufaast. Eestlased kutsuvad mind aga millegi pärast russiks ja venelased kuratkaks. Mind ei võeta kusagil omaks. Venelased ei pea mind venelaseks ja eestlased eestlaseks. Mind ajab kogu aeg vihale, kui keegi küsib, kas ma eelistan Eestit või Venemaad. Aitäh, sellest tegelikult peaks täiesti piisama. Mida teha, et see lihtne ja arusaadav enesetutvustus muuta mingiks kahtlaseks luuletuseks? Kõigepealt tuleks ära kaotada kõik suured algustähed ja muidugi ka kõik kirjavahemärgid, et lugedes ei oleks täpselt aru saada, kus on paus, kust algab uus lause ja nii edasi. Ühesõnaga, et teha asi segasemaks takistada normaalset lugemist. Kindlasti võiks kasutada kõige jaburamat lausekujundit, milleks on muidugi retooriline pöördumine. Iseäranis tihti kohtab seda muusikapalades, aga ka näiteks matusekõnedes, esseedes, küllap kirjanditeski. Toome lihtsa näite. Ma tahan öelda, et Eesti on minu jaoks väga oluline. Mida teeb üks luuletaja? Ta hakkab Eestiga juttu rääkima. Ta pöördub Eesti poole. Ütleb näiteks, mu isa maa, mu õnn ja rõõm, kui kaunis oled sa. No, mis asja? Minu meelest on siin kaks võimalust. A. Kas autor on loll ja arvab tõe sõna, et Eesti võib vastata? Või siis B. Autor on hulluks läinud ja tal on mingisugused luulud? Asi on tegelikult veel hullem. Luules aina pöördutakse näiteks surnud inimeste poole. Pöördutakse puude, lillede poole ja nii edasi. Pöördun näiteks oma surnud vaarisa poole. No ta ju ei vasta. Kallis laud, ole hea, ulata mulle palun pokaal veini. No come on, laud ei saa sellest aru. Vahel kasutatakse teist võrdlemisi sarnast lausekujundit, ehk siis retoorilist küsimust. Ehk olete seda stroofi juba varem kohanud. Kas siis selle maa keel, laulu tuules ei või ja nii edasi ja nii edasi. No, kellelt sa küsid? Kallis Kristjan Jaak, kas sa tõesti arvad, et keegi vastab sulle? See oli muidugi retooriline küsimus Kristjan Jaak ei vastamale. Nii. Aga meie loodavas luuletuses võiksime teha veel sellise väikese triki, et alguses kasutame tema vormi ja võib-olla siis kusagil hiljem läheks mina vormile üle. Proovime! Näete, miks vene nimega tüdruk luuletu eesti keelt? Nii, jah. Mis te arvate, kas see näeb luuletuse moodi välja? Paraku mitte. Et tekst veel segasemaks teha, võiksime vajutada täiesti suvalistel kohtadel enterit. Kasutada nõnda nimetatud siiret. Enter, enter, enter. Siire on nüüdisluule üks olulisemaid lausekujundeid.
See tähendab, et ütlus ei lõppe värsi lõpus, vaid jätkub järgmisel värsireal või isegi järgmises stroofis. Siis tekib pinge rea ja lause vahel, tuleb varasem pidevalt ümber hinnata. No vaat, näete, ongi iskustva valmis. Näete, et see luuletuse moodi välja. Hea oleks kasutada ka kontrastsust ehk vastandust, mis on üks olulisemaid luule printsiipe. Ikka ju kohtab luuletustes vastandusi nagu öö ja päev, inimene ja loodus, üksike üldine ja nii edasi. Vastandada võib ka erisuguseid keeleregistreid. Meil on siin alguses, näete, luuleline osa, siis tuleb ropendamine. Teate, kasutaks siin näiteks sellist lapselikku väljendusviisi. Emme on Eesti tüdruk Raplast, issi on vene poiss Ufaast, seega ma olen eestlane. Ei, eestlastele olen russ, seega ma olen venelane. Ei, venelastele olin kuratka. Ma olen siin kogemata vist vahetanud ajavormid ära, et alguses olevik olen, siis minevik olin, aga no vahetel alles jääb, ma ei viitsi seda parandada praegu. Tõkka see segasemaks. Nii, aga rütmi ja meeleolu loomiseks oleks tarvis seda sama lihtsat asja mitu korda öelda. Kordus on vahest kõige sagedasem lause kujund. Kujutame näiteks ette, et te jalutate mööda pikka rada. Väga lihtne, kõik on aru saadav, mida teevad aga luuletajad. Nad hakkavad seda ühte ja lihtsat asja ütlema uuesti ja uuesti ja uuesti ja uuesti. Nagu lugeja oleks lollakas, kes mitte mõhkuga aru ei saa. No näiteks Ernst Enno. Ma kõnnin hallil lõpmata teel. Kõik on aru saadav. Kõnnid, tubli, pane edasi, kõnni edasi. Aga kuidas luuletus edasi läheb? Kes nurmiteis valmivad vilja, ma kõnnin ja kõnnin otsata teel. Me saime sellest juba aru. Kohati läheb asi muidugi veel kaugemale. Korratakse suisa terveid salme, ehk siis stroofe. Kindlasti olete muusikat kuulates pidanud refräänidega kokku puutuma. Ühesõnaga, kordame eelnevalt juba kirjutatud, aga pisut teises sõnastuses. No näiteks, seega ma olen alati vaid pool tühi eestlane ja pooltäis venelane. Kõrat, see pole päris hea. Teate, alati on hea kasutada ellipsit, välja jättu, tõmmata mingit lause liikmed, no näiteks alus või öeldis lihtsalt maha, sidesõnad kõik, ja siis võtab vähem ruumi, väga hea, ja lugeja satub veel suuremasse segadusse. Seega alati vaid, pool tühi, eestlane, pool täis, venelane. Taevalik, kuulge, vist on valmis. Ei, üks asi veel. Lõpus võiks kindlasti kasutada pointi, mis eri tasandit kokku seob. Ühesõnaga, kui alguses on meil selline üldine targutav jutt, siis lõpuosa peaks olema selline lööv. Avama sellise lüürilise mina sisemaailma, tundeid, emotsioone. Ja? Hea oleks, kui oleks ka natukene kuidagi irooniline võibolla. Vaadaks seda. Kui küsite mult Eesti-Vene jalgpallimatšil, kellele pöialt hoian, vastan alati, et ise endale. No nii, ongi valmis. Kuulge, päris kobe tükk sai ju. Mulle ikka meeldib luuletusi kirjutada. Praegu näiteks kirjutasin suurepärase noore poetessi Sveta Grigorjeva väga hea luuletuse aastast 2013. Nagu öeldud, seisneb nüüdis luule segasus või mõtetus enne kõike lausekujundites. Tuletame mõned olulised pidepunktid meelde. Esiteks, kõnekujundid mängivad sõnade ja fraaside tähendusega, kõlakujundid häälikute ja silpidega. Lausekujundid seisnevad eripärases lausestuses. Teiseks, luule põhineb sageli vastandusel ehk kontrastuspõhimõttel. Kolmandaks, luulele on omane sõnade, fraaside, värsside ja ka stroofide kordamine. Neljandaks, luules kasutatakse sageli retoorilist küsimust ja retoorilist pöördumist. See tähendab, pöördutakse kellegi või millegi poole vastust ootamata. Viiendaks, nüüdis luules kasutatakse palju siiret. Üks lause või fraas jätkub järgmisel värsireal või järgmises stroofis. Kuuendaks, oluline lausekujund on ellips. Lause liikmeid jäetakse välja. Aga need on muidugi vaid üksikud näited. See oli videoopsi poolne panus Eesti luulehariduse lõpetamiseks. Kirjutage ja joonistage meile jälle!